Tripura Sanskriti Samanway Kendro Khowai Bedek Committee ni logimung bai tini swrangsal phungni damchisa tama jorao Khowai Yaksi Bodol Habanogo Swikwrwng Rabindranath Thakur ni achaima sal palaijakha. Manjakha Khowai ni Yaksi Bodol ni MLA Nirmal Biswas, Pola Tumik, Narayan Kor khubui juda juda adongrok. এখানে সিপিআইএম রাজ্য দপ্তরের সামনে সমন্বয় কেন্দ্র, ওরা কবিগুরু বিশ্বকবি রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের জন্মদিন উদযাপন করছে। এই জন্মদিন উপলক্ষে কবিগুরুর প্রতি উপস্থিত সকলে বিনম্র শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করছি। কবিগুরু বিশ্বের নিপীড়িত মানুষের মুক্তির জন্য, ভারতবর্ষে ব্রিটিশ সাম্রাজ্যবাদের বিরুদ্ধে যুদ্ধ করার সংস্থার জন্য আমাদের গোটা ভারতবাসীর ঐক্য সংহতি সুদৃঢ় করার জন্য তার জীবনে লেখনী দান করেছেন। আমরা আজকের দিনে ওনাকে সেই শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করছি, সেই ঐতিহ্যকে ভারতবর্ষে বজায় রাখার জন্য আমরা করব চেষ্টা করি। কবিগুরুকে নমস্কার। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rokbo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871.